Waya-waya tas 100 juta. Allah. Kito ngok kantong aso, jadilah. Penting isinyo. Biar di jero aso itu, kalu ngisinyo cek, berego. Bingen nah, gerobok bari ni lah. Bingen, nagak duit, nyelap ke sini lah. Nah. Uji Nabi itulah tadi, kalu kito begaul dengan wong beduit, ujungnyo cinto dunio. Ngawak mobil Kijang tahun 90, malu kawan ngawak CRV. Yang ini ngawak CRV, nyingok ini ngawak Al-Fatihah. Mobil Alphard itu. Ai. Jadi semakin hari, Bu, semakin berat perjuangan. Nah, jadi walhasil ala kulli hal, balik mainan tadi, Bu, inilah ngelalaikan manusia. Nah, jadi dilalaikan kita dengan segala kehidupan ini, dilalaikan dengan harta lupa, dengan jabatan lupa. Akhirnya sampai waktu. Nah, sampai waktu. Kito pacak, Bu, pacak galo dibudike. Idung cepek disuntik. Dagu agak libar kecikke. Mak kodong kukusan. Kuperatike, Ibu, wong-wong yang nyuntik rai, ujungnyo rainyo samo galo. Pok Atik itu, Ibu, Pok Atik. Berkali-kali ngomong di TV, "Jangan disuntik muka kamu. Saya menyesal." Aye mah kagak mau lagi, kagak usah disuntik. Ini ane ngeluarin uang mah puluhan juta udah, nggak bisa dibenerin. Kalau nggak makan obat, nggak kayak gini muka ane. Dia ngomong di TV, berkali-kali acara itu diulang. Penyesalan Pok Atik bukan main. Ini melok suntik. Sudah terimolah. Nah, ini nah, kita idak suntik rai, macam-macam bentuk. Wong yang nyuntik rai, jadinyo kumpul kelah mak adek-beradek. Ya. Mak adek-beradek. Mak keben sikok. Nah. Sudah terimolah mano yang ado. Di Dempo itu, Bu, tertulis di salon parak lampu abang, "Sulam bibir 150." Hap dah nak disulam. Bukan jarit strimin. Kalau strimin gambar mobil, gambar mawar. Bibir nak sulam. Sudah, men abai galak ngigit, gigit, nandak sudah. Bibir tebel buat nyicip cuko. Sudah nak, penting ado bibir. Juara Allah buang bibir, gigi be nyongol lah. Ngomong apolah kamu? Banyak nian manusio ni imannyo belari. Ya Allah. Nah, mako itu, Ibu, pergaulan ini ngusak nian. Mako nak pacak-pacak begaul ini. Yolah, Bu, maaf ngomong, ado jugo majelis-majelis yang ibu-ibu mewah tu, ye. Ado jugo galak ngisi. Oi, malah dengerke ngomongkan harto, Allahumma ya Rabb. Silu. Ilang bedeng duo. "Ustaz dari mana?" "Saya baru pulang." Bawalah tas-tas ini. "Berapa harganya?" Ya Allah, dak nyangka kita, eh. Mahal. Mahal juga rupanya. Oh, Cek Mas, mahal. Mahal paling. 200 juta. Hah? Ya Allah, Allahu Akbar. Waya-waya tas 100 juta. Allah. Kito ngok kantong aso, jadilah. Penting isinyo. Biar di jero aso itu, kalu ngisinyo cek, berego. Bingen nah. Gerobok bari ni lah. Bingen, nagak duit, nyelap ke sini lah. Nah. Nah, lepe bari lah. Ngen. Ai, man ponjen saro je. Kelepe bari lah. Nah. Dah. Allah. Jadi bae. Wacek-wacek nyai bingen, punyo bedeng, punyo rumah. Ya Allah. Dak pulo ado isi tas tu, dak pulo ado isi. Action bae, paling tisu yang 5.000 tu nah. Iko, itulah buat ngelapin nah, popo bengkel ini. Tu mah, ya Allah, Rabbi, Tuhan. Oh, jiku uji Nabi itulah tadi, kalu kito begaul dengan wong beduit, ujungnyo cinto dunio. Ngawak mobil Kijang tahun 90, malu kawan ngawak CRV. Yang ini ngawak CRV, nyingok ini ngawak Al-Fatihah. Mobil Alphard itu. Ai. Diikut sini aja, Jeng. Nggak usah, ikut saya aja. Ke mana ya? Ujung-ujung naik Gojek. Naik GoCar. Di hati. Mainan, Ibu, mainan galo itu. Mainan. Nah, ladas. Kito lupo, Ibu jingok jam lah nak kurang perapat tigo. Bejalan terus. Dibuat dengan mainan penesan. Mainan galo ini. Mainan, oh, Ustaz Taufik ceramahnyo penesan. Pacak ketawo, kito lepo. Mainan. Kito lupo, Bu. Kalu mati pukul 3, 15 menit lagi ni. Kalu mati pukul 3 sehari ni, 15 menit lagi, Bu. Itulah yang kito tunggu. Tidak ada yang kito tunggu lain. Mako wong tuo bingen, kapan denger, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, sampai maghrib. Rato-rato wong tuo ngalih. Kapan denger azan? Alhamdulillah, sampai isya. Alhamdulillah, sampai zohor. Wong tuo dulu, Ibu, bedoa idak model kito. Dio bedoa pendek nian. "Ya Allah, sampailah aku ke isya." Sudah. "Ya Allah, sampailah aku ke subuh." Boleh subuh, sampailah aku ke zohor. Sampai ado bedoa, "Ya Allah Tuhanku, jangan kau matike aku sebelum solat." Maksudnyo, misal dio mati jam 2, sudah semayang. Misal dio mati jam 5, sudah asar. Jangan dio mati posisi belum solat. Wong tuo kapan denger, dah beduk. Alhamdulillah, masuk maghrib. Sampai umurku maghrib, cak solat lagi. Dak banyak wong tuo bingen. Nah, yang jelas semua itu, Ibu, mainan. Dihiasi dengan ngawak tas mahal, dihiasi dengan jilbab mahal, dihiasi dengan besalin pakaian terus. Semua itu mainan. Nah, mako itu wong yang lupo dengan solat tidak perlu dihormati karena dia melalaikan titah perintah Allah Ta'ala. Tu, satu perbuatan kesombongan yang paling dahsyat adalah wong yang dak mau menundukkan dirinyo di hadapan Allah. Bahkan, Ibu, dalam sebuah hadis pernah ana baca, wong yang idak solat itu setiap hari keno laknat. Keno sumpah serapai. Segalo barang yang leket di badan dio nyerapai dio. Kiro wong idak solat, metu dari rumah, rumah tu ngomong, "Syukurlah kau dak balik." Rumah. Dak minum ni, minum. Ha, ni minum, Bu. Yang minum ni wong idak solat. Yang minum ni pos. Ha? Posisi yang idak minum ni idak solat ini, Bu. Begitu, Ibu, kito minum, dalam hadis, ini banyung ngelaknat dio. Banyung ni nyerit, Ibu, ketiko nak masuk mulut wong dak solat. "Ya Allah, Tuhanku, jangan kau masukkan aku di perut dio." Uji banyu. Kito minum galak tumpah. Yang tumpah itu, Bu, bersyukur kepada Allah. Lebih baik dio tumpah jatuh di bumi daripado masuk jero perut wong dak solat. Mak itu jugo makanan, uji Nabi. Makanan itu ngelaknat dio. Makanan itu ngelaknat dio. Ye, makanan ngelaknat dio. Ketiko makan nak dipolok, ngetil iwak, molok tempe, segalo yang nak dipolok, nyerit galo, minta, "Ya Allah, jangan kau masukkan aku ke dalam perut dia." Di dalam hadis disebutkan oleh Rasulullah, ketika kita mandi, banyung buat mandi pun nyerit. Ya Allah, jangan sampai aku nyimbahi badan dia. Baju yang dikenake, banyu gomong, ya Allah, jangan aku dileketke di kulit dia. Cenela dikenake, cenela jugo nyerit. Segalo apo be yang dipake di pucuk dunio ni ngelaknat galo. Kito beteduh bawah batang mangga, batang mangga tu nyerit, "Ya Allah, jangan kau dio beteduh di bawah aku." Sangking jahatnyo wong dak salat.